Syalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, terpuji gelar Tuhan, meriah ukurta janah banci kita terhubung arah channel YouTube enda, e maka i bas kita erlajar renungen bimbingen khotbah Minggu 8 Maret 2026, i bas Minggu Pasion peempatken, e mekap Minggu Okuli, Mataku Tetap Nare ku Jahwe. I bas kita mempersiapken dirita ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami, Tuhan. Tetap kami iperdiatekenNdu, tetap kami ikelengiNdu. Ialoken kami kataNdu, i bas kami erlajar mempersiapken diri kami arah bimbingen khotbah Minggu 8 Maret 2026 enda, e maka ngeranalah Kam, Tuhan, ajari kami, sampati kami segelahna Kata Dibata tuhu-tuhu banci iangkai kami, tuhu-tuhu banci pakeken kami bas kegeluhen kami setep-tep wari. Jadi gegeh kami bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Pasion peempatken enda, invokasio e mekap Kolose 1 ayat 11, bahan ogen Pilipi 1 ayat 3 seh 8, janah bahan khotbahta ibuat i bas Masmur 31 ayat 15 seh 19. Masmur 31 ayat 15 seh 19, iogeken kami. Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah umur geluhku aku tetap i bas tanNdu, pulahi aku i bas imbang-imbangku nari, i bas kalak si ngayak-ngayak aku. Perdiateken min aku suruh-suruhenNdu erkiteken kiniulinNdu, erkiteken keleng ateNdu kelini min aku. Erlebuh aku man baNdu, o Tuhan, ola pediat aku kemalun. Bahanlah maka juru me kalak jahat, alu lanai ngerana lawes ia ku bas doni kematen. Sompel min babah kalak perguak, si megombang dingen meganjang rukur, si melasken cakap megombang man kalak bujur. Alu tema perdiateken dingen kelini aku, Tuhan. I bas Minggu Okuli enda, kita diajak untuk berbalik arah supaya kita tidak terus-menerus menatap diri dengan standar-standar dunia yang menekan hidup kita, melainkan bagaimana kita tetap mengangkat mata kita kepada Tuhan. Okuli menolong kita keluar dari penjara ideal ego dan mengembalikan pusat hidup kita hanya kepada Allah. Mata kita mencari Dia dan hati kita berkata, "Tuhan, pandanglah aku." Dengan semangat inilah kita mau merenung melalui teks khotbah kita, Kolose 1 ayat 11, Pilipi 1 ayat 3 sampai 8, dan Mazmur 31 ayat 15 sampai 19. Dengan tema, Perdiateken dingen kelini aku, Tuhan. Mazmur 31 ayat 15 seh 19, jadi titik balik isi pusuh dingen pengakun pemazmur. Kenca ia gedang nuriken kerna kiniseran si nerpa geluhna, pemazmur ngenehen kempak Dibata. Nada pertoton pemazmur berubah arah kelsehen nari ku pengendesen, arah nggambarken bahaya nuju ku pengakun kiniteken. Si berubah genduari e me pemazmur lanai nari musatken perhatinna man imbang-imbangna, tapi man Dibata si njemak kegeluhenna. I tengah-tengah perbeben si ndenden pemazmur, ayat 15 nuduhken pengakun kiniteken pemazmur nina, "Tapi Kam kap pengarapen, o Tuhan, Kam kap Dibatangku." Pemazmur la melasken ayat enda kenca keadanna berubah, tapi i tengah-tengah ancamen denga, ia ngasup ngataken, "Kam pengarapenku, Kam Dibatangku." Doni si kelewetna bali denga, tapi pemazmur ngakuken maka hubungenna ras Dibata la banci ibeneken situasi si mengancam kegeluhenna. Pemazmur banci saja kebenen rasa aman sosial, tapi ia la kebenen si jadi Dibatana. Pemazmur nerusken pengakunna, ayat 16, maka kerina paksa geluhna lit i bas tan Tuhan. Alu kata si deban, pemazmur ngakui maka imbang-imbangna banci saja mpeturah perbeben i bas kegeluhenna. Tapi imbang-imbangna labo ngasup nentuken kegeluhen pemazmur. Sejarah geluh pemazmur lit kap si madasa, pengakun dingen pengendesen nuduhken maka kegeluhen pemazmur tetap i teruh kuasa Tuhan. Kenca pengakun e, pemazmur nerusken pemindonna. I bas ayat 17, "Perdiateken min aku, buat I bas bahasa Indonesia, "Buatlah wajah-Mu bercahaya atas hamba-Mu." Pemindon enda nuduhken maka si metedehen ate pemasmur e me segelah iperdiateken Dibata ia, labo sekedar pulah i bas kiniseran nari. I bas bahasa kiniteken padan si ndekah, itatap Dibata. Nandaken relasi si nggeluh, itatap Dibata nuduhken perhatin Dibata. Tupung Dibata lanai natap kempak manusia, turah penggejapen maka manusia e enggo itolak Dibata. Tupung Dibata natap kempak manusia, kegeluhen manusia ipekena mulihi. Jadi pemasmur labo hanya sekedar mindo gelah ipulahi i dur bahaya nari, tapi segelah Dibata mperdiateken ia mulihi. Pemasmur lebih membutuhkan relasi asangken keselamatan situasional. Pemasmur membutuhkan tetap litna hubungen ras Dibata. Si jadi kebiarenna kal labo musuh, tapi kemungkinen itadingken Dibata. Pemindon enda erpalasken penandai pemasmur kerna Dibata, erkiteken kiniulin Dibata ras erkiteken keleng ate Dibata. Seterusna pemasmur ngerana kerna kemalun. I bas pemahamen padan si ndekah kemalun labo saja kerna penggejapen pusuh, tapi kerna cedana kehamaten i lebe-lebe jelma si nterem. Pemasmur ifitnah, ipemela-melaken, amin bage gia labo ia erbalas ntah pe mpertahanken reputasi gelarna alu gegehna, tapi iendeskenna man Dibata. Pemasmur tek maka si erbahanca ia tuhu-tuhu benar labo erkiteken ulih pembelan manusia, tapi keputusan Tuhan. Erkiteken si e pemasmur ertoto segelah kata guak isompel alu bage kebenaren ipajekken mulihi. E maka, i bas bagin pendungina pemasmur ngerana nina, "Andiko buena kiniulinndu si isikapkenndu." Kata isikapken nuduhken kerna litna sada-sada hal si terbuni denga, si lenga ipetangkas, bage me pemasmur tek maka penjayamen Dibata labo erbanca kerinana langsung berubah. Penjayamen Dibata berproses. E banci ka nge terbuni dingen ipetangkas i bas wari si reh enda. Banci pe sikataken maka kiniteken labo saja ipajekken i babo peristiwa e enggo lewat, si enggo ipahami, tapi pe i bas kiniulin Tuhan si nimai paksana ipetangkas. Alu bage banci sikataken, maka ayat 15 seh 19 enda nggambarken perubahan isi pusuh pemasmur arah kebiaren menuju ku kiniteken man Dibata. Pemindon pemasmur si mbelinna labo perubahan situasi, tapi kehadiren Dibata i bas situasi si ialakenna. Ia ngendesken paksana kehamaten gelarna ras masa depanna ku bas tan Tuhan, rikutken penggejapen pemasmur. Penjayamen Tuhan ertina tetap iperdiateken, ibela ras ia tetap i bas rencana kiniulin Tuhan. Labo hanya bebas i bas perbeben nari. Arah Pilipi 1 ayat 3 seh 8, siidah uga Paulus nuriken maka ia ertoto kerna perpulungen Pilipi alu meriah ukur. Paulus nurikenca maka arah kinirsadanna ras perpulungen Pilipi, Paulus ngejapken penjayamen Tuhan, janah Paulus pe notoken segelah Tuhan Dibata tetap ngepkep perpulungen seh kerehen Kristus mulihken. E maka i bas bagin pembukaan surat Paulus man Pilipi si itulisna i bas penjara nari, amin gia itulis i bas situasi kiniseran, Paulus la menaken suratna i bas kelsehen, tapi alu tetap ngataken bujur. Kata "Dibatangku" nina, nuduhken relasi si jadi palas kinitekenna. I bas relasi enda nari meturah pengataken bujur Paulus, labo erkiteken geluhna aman-aman saja, tapi erkiteken Paulus tek maka Dibata tetap erdahin. Ras arah ibahan invokasiota, mbera-mbera reh gegehna kam ibahan gegeh si reh i bas kuasaNa si mbelin e nari, gelah megenggeng kam i bas kai pe. Perpulungen Kolose paksana ngalaken ajaren-ajaren si banci ngeruntuhken kiniteken perpulungen man Kristus. I bas situasi e pemenana Paulus labo ertoto segelahna perpulungen terbebas dari perbeben, terbebas dari penderitaan e nari, dan terbebas dari tantangenna, labo. Tapi Paulus nehken pertoton segelah perpulungen ipegegehi salu gegeh Dibata. Maksud Paulus i je labo gegeh secara fisik, tapi gegeh pertendin si erbahanca manusia tetap paguh tedis i tengah-tengah perbeben kegeluhen. E maka Paulus menekanken, reh gegehna kam ibahan gegeh si reh i bas kuasaNa si mbelin. I bas Minggu Pasion peempatken enda, minggu-minggu penderitaan, "Oculi, mataku tetap nare ku Jahwe." Erlajar kita ngidah maka perdiateken dingen kelini Tuhan kita labo i bas uga permasalahen e dung, tantangen perbeben e lanai lit lang, tapi uga kita ngidah maka i bas kerina proses kegeluhenta, i bas penderitaan, perbeben, i bas la bagi ukur, i bas kelsehen, tek kita maka lit gegeh si rehna i bas kuasana si mbelin e nari. E si jadi gegehta. Ras e me si mbabai kita gelah megenggeng i bas kerina paksa kegeluhenta. Bagi uga pemasmur melihat relasi, uga kita ngidah pemasmur berelasi dengan Tuhan, tek ia nandangi Tuhanna, janah arah kai si isehken Paulus nandangi perpulungen i Pilipi pe. E maka, i bas minggu Okuli enda mataku tetap nare ku Jahwe, mbabai kita menjadi anak-anak Tuhan yang berpengharapan, yang meminta pertolongan Tuhan bukan untuk membebaskan kita dari tantangan perbeben zaman enda, tapi kita percaya bahwa selama mata kita tertuju kepada Allah dan Tuhan juga tidak pernah mengalihkan pandangannya kepada kita, kita masih punya kekuatan, kita masih punya kapasitas untuk bertahan, lit gegehta bertahan i bas kerina perbeben, sebab tek kita, kita iperdiateken dingen ikelini Tuhan, sebab keleng kal kap ate Tuhan e anak-anakna si erkemalangen man bana. E maka, tetap ermenalem, tetap erkemalangen man Tuhan, erlebuhlah man Tuhan i bas kerina paksa kegeluhenta, janah imanilah maka tetap kita iperdiateken dingen ikelini Tuhan. Endam si jadi tambahen renungenta i bas guna kita mempersiapken dirita arah bimbingen khotbahta Minggu 8 Maret 2026 enda. Tuhan si nampati kita, menyempurnaken dingen tuhu-tuhu meritaken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami Tuhan, kerna Kata Dibata si enggo ialoken kami i bas renungen kami enda, tek kami maka melala denga kekurangen dingen keterbatasen, tapi kuasa Tuhan si nampati kami menyempurnaken dingen Kata enda pe banci isehken guna perpulungen Tuhan, Kata enda pe jadi gegeh kami, Kata enda pe banci jadi mpepaguhi kiniteken kami, i bas kami ngakuken Kam Tuhan si erkuasa i bas kegeluhen kami. Tek kami, keleng ate Tuhan kami, tetap kami iperdiatekenNdu dingen ikelinindu kegeluhen kami. Segelahna i bas kegeluhen kami pe banci idalanken kami bagi si ngena ate Tuhan. E maka tek kami lit Kesah Si Badia si nampati kami i bas kerina paksa kegeluhen kami. Endam pertoton kami Tuhan i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin.